Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ ka bondi Kibaaro Network, ka ali bisimilla. Moo moo i too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh. Ŋa kibaaroo bondi Ibrahima Diba. A be jaabiroo ke kaŋ moo la miŋ keta Maimuna Ceesay Darboe ti. A ye yitandiroo ke a la ko, Maimuna Ceesay, a ɲanta a ye faliŋo ke a faŋo jikoo la, a ye a looɲaa korosi. Kuma jawoo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo Alhaji Ousainou ye, a maŋ a laa fali kuwo kaŋ, walla a maŋ a laa kuu ke, anduŋ kuma tilimbaloo leŋ, anduŋ a ye a fo ɲaamiŋ na a bee mu faniyaa le ti, tooɲaa te kuwo ɲiŋ kono. Ate muŋ keta Ibrahima Diba ti, a ye saataroo ke. A ye a fo Maimuna Ceesay ye ko, i dunta daa wo daa i si tiɲaaroo ke jee. I la interest kuwo le, i maŋ tara looriŋ feŋ kaŋ. Anduŋ fanaŋ, daa bika tooɲaa fo. I ka moolu bee fo kalabanteeyaa leŋ, Ibrahima Diba be saataroo ke kaŋ. A ye a dandi la, a ye yitandiroo ke a la ko, i ye moolu threaten, walla ka moolu kijoo farandi, ka a fo i ye ko niŋ moo muŋ fintita a diyaamuta, i be kumoo fo la Ousainou ye muŋ ye a loŋ ko a be a tenkereŋ na, a diyaamuta Maimuna Ceesay ye diyaamu. I be a loŋ na ko i niŋ moolu le be kuu kiliŋ, walla moolu ye muŋ loo i to i la kuwo to, m be diyaamu la. Ate Ibrahima Diba, a ye saataroo ke Maimuna Ceesay Darboe la. M be duŋ na wo kacaa kono ka ali lamoyi, Maimuna, walla Ibrahima, a ye kumoolu minnu fo Maimuna la kuwo to. Wo kuwo la ntelu fanaŋ si naa ŋa fanundiroo ke, a ye a fo ɲaamiŋ na. Ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh. Ala baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-nkoolu. Ŋa Maimuna Ceesay la diyaamoo le lamoyi. Tooɲaa, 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 Maimuna fartita le. Niŋ i be moo fartiriŋo ɲini la, miŋ maŋ a faŋ jii, a ye a faŋ ke Ala ti, musoo, niŋ i tambita Maimuna Ceesay la, i te a soto la. Fulanjaŋo, Adama Barrow ye meŋ fo, a ye meŋ ŋaniya Alhaji Ousainou ye, a niŋ Maimuna ɲolu bee be ŋaniya kiliŋ ne. Niŋ i si Alhaji Ousainou kalafili noo, i be a kalafili la le. A ko kabiriŋ Alhaji Ousainou ye bazooka fayi Alhaji Ousainou kaŋ, wo siisiyo, wo le maŋ bo wo la koteŋ. Nte ŋa a miira ka a fo ko Mandinkadiŋ kendoo, Mandinkadiŋ Lansaaradiŋo, moo kendoo, miŋ ye a loŋ ko i daajikoo beteyaata, hani jawoo, i buka saayaa ŋaniya wo ye. Soko moo miŋ ye a loŋ ko a ye ite ɲiiɲaa le, ite be kayira wo kayira kono, wo le mu sababoo ti. Ali bee, kabiriŋ Adama Barrow fo ite Maimuna Ceesay. Ali be ɲiŋ loŋ na Maimuna la daa kalaŋo, a niŋ a la kalabanteeyaa, a maŋ ke bii ti. Maimuna be teŋ. Maimuna, a ye muŋ ne noo a faŋ ye, a si a faŋ soto noo meŋ na? Moo si a fo noo miŋ na ka a fo ka bo a la matimatoo la ɲiŋ siyaa la. Niŋ a maŋ ke Ala niŋ UDP la hinanteeyaa, aniŋ UDP la barakoo, aniŋ UDP la sababu ɲimmaa. A ko kabiriŋ ate ka visa ɲini ka taa Amerika, Alhaji Ousainou maŋ bo wo kalama. Bari Alhaji Ousainou la deputy, Yaya Sira Jallow, wo ye Alhaji Ousainou buuɲaa le ko. Wo te feŋ feŋ ke la noo a la baluwo kono, Alhaji Ousainou maŋ meŋ loŋ, a maŋ meŋ approve. Ibu Manneh, the senior administrative secretary, wo le ye ite la kayitoo type fo ite taata embassy, UDP la letterhead. Wo be ke la noo ɲaadii, Alhaji Ousainou maŋ bo wo kalama? Ali si a loŋ ka a fo ko tooɲaa maŋ tara wo le foloo kono. Maimuna ye kuma jamaa le dabali dabali. I maŋ a je a ka a fo a be moolu threaten na. Niŋ miŋ fintita naŋ, m be naa la, m be feŋ fo la. Ite te feŋ fo la noo koteke, moolu si miŋ moyi, miŋ tambita ka saayaa duwaa Alhaji Ousainou ye, puru a ye kaloo ye fili. I be naa muŋ ne fo la koteke, niŋ kuma kenseŋo te i daa kono? Maimuna, ali be meŋ ke la, ali be ali la moo fuuriŋ maaɲaa meŋ na, ali maŋ kuu noo Sidi Njai ɲolu ma de. I si loo ali la jaŋ ka bula ali la fo i ye jiyo taa i ye i miŋ. Moo kiliŋ te finti la ali kono miŋ si i jaabi. Ali bee kilondimaa le be ali la ɲiŋ patiyo kono jaŋ. I ye karafewo bula ali bee daa la. Ali te feŋ fo la wolu ma de. Bari Alhaji Ousainou, ali si a fo ali be ali daa tiliŋ na wo la. Moo fuurinnu. Atelu be ɲiŋ maaɲaa meŋ na teŋ, ali ye a miira ka a fo ko wo be ali wati la le. Wo te ali wati la ko. Ka a fo niŋ miŋ fintita naŋ, m be kuma fo la, niŋ a feŋ keta teŋ. Fo ka a fo ko niŋ a baa, kabiriŋ a baa ye a wuluu. Maimuna, ali tenkuŋ, ali faratoo bula. Hani ali ye kidoo le soso. Ali ye kidoo le soso, ali ye a loo moolu kuŋo to. Wo baraka te moo kiliŋ na ali la NPP kono miŋ si ntolu doyindi noo jaŋ. Fo atelu maŋ wo loŋ. Ali be jikiriŋ meŋ na, miŋ ye ɲiŋ kumoo duŋ ali to ka a fo ko wal, m be kele kutoo le wulindi la Alhaji Ousainou kamma, puru ka naa ka bula a la kaŋ ne. Alhaji Ousainou ye miŋ fo, a ye history le fo. Because niŋ ɲiŋ moto kuwo mammanta waati wo waati, i ka a miira ko i ye dimbaa keɲemboo le bula i kono. Yes, it's true, ite maŋ wo motoo saŋ. Ŋa a miira i be moolu too fo kaŋ jee, muŋ na i maŋ nte too fo jee, muŋ na i maŋ Fa Kante too fo jee? Ite le maŋ nte kooli ko n ɲe ko, ite niŋ Fa Kante koolaa moo maŋ feŋ feŋ contribute ɲiŋ motoo to. Bii i naa moo doolu too fo jee, i maŋ nte too fo, i maŋ Fa Kante too fo, aniŋ moo jamaalu, minnu ye ɲiŋ motoo saŋ. I ka ɲiŋ New York chapter miŋ fo, ite le ye a teyi. I naata le New York chapter tara a be taama kaŋ a ɲaama, horomoo kono aniŋ buuɲaa. Kaari ye n keesi le, m balanta, kaari feŋ ke de, i ye kewolu kuŋo takindi ɲoo la jee. I ye moo bee ke moo barakantaŋo ti, i ye i dammaa ke moo barakariŋo ti. Maimuna Tenkuŋ. Alhaji Ousainou maŋ ke fulaŋo ti. Ite naata Amerika ɲaameŋ, fo i maŋ a loŋ? I ka a fo ko haa, niŋ Alhaji Ousainou ko a be nte feŋ kaŋ, n si a tenkereŋ, wo te tooɲaa ti. I faŋo le ye a loŋ, i ka a fo ko, ite le ko ɲiŋ keebaa, ɲoŋ keebaa kunfaariŋo, a ɲoŋ keebaa soobewo, bari moo kendoo fele, ite le ka ɲiŋ fo. So ite si wo fo moo le kunuŋ, bii i ye naa i ye a fo ko i be kuma doo fo la wo la kuwo to, miŋ ye a loŋ ka a fo ko ka moolu jutundi wo la. Maimuna, i ye jikoo faliŋ. Niŋ i maŋ i jikoo faliŋ, ite nene kontaani la noo i la baluwo kono. I maŋ a tu dindiŋ ye, i maŋ a tu keebaa ye, i maŋ a tu musu ye, i maŋ a ke kee ye. I sontorimmaa be duniyaa kono wo ɲaama, aniŋ kee faŋ te i bulu. Aniŋ i maŋ i kee kuu, i te kewo soto la de. Because musoo miŋ ka maate, moo te soŋ na koteŋ ka wo duŋ wo la lasiloo kono. Maimuna, Alhaji Ousainou te fulaŋ ti. I kee kuwo loŋ, i ye i fo kumoo loŋ. I ye i keeɲaa loŋ, i ye i dandulaa loŋ. Miŋ ka i dimi, i maŋ wo fo. Because Alhaji Ousainou ye muŋ ne fo, miŋ jarita ɲiŋ diyaamoo bee la 60 minutes recording, fo i ka saayaa duwaa a ye. Atelu mu moo jawubaalu le ti de. Tooɲaa bee ko ali be kayira wo kayira kono, keebaa ɲiŋ na kayiroo le mu. Kabiriŋ President Barrow fo moo labaŋo. I ka a fo ko kabiriŋ a ye a kanandi n jara yiri la. Luŋ miŋ na Alhaji Ousainou be findi la a la buŋ kono, a ye muŋ ne fo? A ko m bi taa la le. Niŋ kesoo be moo kiliŋ faa la, a ye ke n foloo ti. Wo ye i paree saayaa kamma, wo ye i paree n jara yiri kamma le. Bari Alhaji Ousainou niŋ wo n jara yiri ka miŋ fo, jumaa le be kayiroo kono bii, jumaa le be siiriŋ a la niidiyaa kono? Ali la president o malutoo le be siiriŋ State House o kono jee. A killandimaa le be siiriŋ State House o kono. As a president, he is not happy. None of you are happy. Kabiriŋ ite niŋ i ka Alkali Konte miŋ fo, wo ɲoŋ moo kuruŋo le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N ko ɲiŋ problème o, moolu be miŋ bee kono, a bee sababoo mu Alkali Konte le ti. Niŋ i maŋ Alkali Konte diyaamoo bula jaŋ. Alkali Konte ɲoŋ haasidi le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye atelu muta, a ye ali bee bula a la seetaanoo kono jee. Ali felente, ali bee be wotondiŋ janjandiŋ, ali te beŋ na koteŋ fo janniŋ yawmal kiyaama. Doolu be China, doolu be Paris, doolu be jana. Ali te beŋ na koteŋ fo yawmal kiyaama, ali te janjanta. Moo fuuriŋnu. Ali maŋ haaɲi Sidi Njaay ɲoolu la. Ali maŋ haaɲi Demba Sabally ɲoolu la. Ali ye naafikiyaa miŋ ke, i naata i ye ali bee buloo bondi ali kono. Ite si tiitari moolu ye feŋ na jaŋ, dipiteyaa, miŋ ye a loŋ ka a fo ko wolu sadaa palaasoo ye wo le dii i la. Ite ye kuu le noo ye fayi. Ali be fata la Alhaji Ousainou ma le. I ka miŋ fo sanji 22. A yandaata semboo la jaŋ ne, a tilimbaliyaata kuwo bee la, bari bii, ŋa faroo fee a kono wara na selita la kutu boyoo la. A ye dulaa muta, a maŋ ɲaŋ na miŋ muta la, muŋ ne keta? Miŋ fanaŋ ye wo ke, wo ɲoŋo le be kelee la. I keta moo wo moo ti. Ali be ali malu buŋ ne. I maŋ a je i be diyaamu kaŋ i la forumoo moolu ye waatoo meŋ na, i ka muŋ ne fo i ye? I ka a fo, haa, dookuwo keeɲaa lemu, haa, kabiriŋ dookuwo keta. Muŋ dookuu le be ite bulu fo i kori diyaamu la i ɲoŋ NPP diŋolu ye? Muŋ dookuu le be ite bulu fo i be paperwork la le baŋ? Because you cannot do any paperwork anywhere. Ka taa dipite buŋ kono, ka seyi i faŋo ye kuntu i la NPP moolu le ka fo, haa, n faamata ali la le, dookuwo keeɲaa la. A maŋ ke dookuu ke, ali daajikoo mu janfaa le ti. Ite ye wo dookuu le noo miŋ si ite faamandi NPP diŋolu. Hani ali ye muŋ ne ke, ali si Alhaji Ousainou je. Ɲaa wo ɲaa ka ali Alhaji Ousainou je, wo ɲaa be tayi la le. Ka a fo miŋ ye m maa, m be finti la naŋ ne, m be finti naŋ. Niŋ i ye i kuŋo firiŋ sa debe. Fo ŋa kaloolu ke a la. Ŋa konoŋolu fanaŋ duŋ a la. Niŋ i maŋ tenkuŋ. Nte moolu ye jikoo soto de, ŋa i ke ŋa treasurer ti. Record miŋ be i bulu, wo record be moolu fanaŋ bulu jaŋ. Ko haa, Alhaji Ousainou kuumaa te, atelu le, atelu le, n ko, finti naŋ, i ye i kuŋo firiŋ ŋa a debe, ŋa kaloolu ke a la, ŋa konoŋolu duŋ a la. Nte Sena ye feŋ fo Alhaji Ousainou ma jaŋ? Ite ye miŋ bee fo Alhaji Ousainou ma ɲiŋ duniyaa kono, ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ? Haa, bari Keebaa fele niŋ fondinsireyaata. Hee, bari Keebaa fele miŋ hiinanteeyaata. Hee, bari Keebaa fele niŋ miŋ beteyaata. Bari Keebaa fele niŋ miŋ laata Ala la. Duniyaa palaasoo ye ali tiɲaa, Alkali Konte ye ali tiɲaa, naafiki kewo. Bankoo be problème wo problème kono, Alkali Konte la problemoo le. Bari i maŋ a je miŋ ke a la, i ye a samba, i ye a sindi Turkey. I ye karafewo bula a daa la. Moo buka a daa maa moyi koteŋ, ali bee si tiɲaa jaŋ. Moo kuntannu. Maimuna, saayiŋ nuŋ nte ka ite la ɲiŋ audio faŋo lamoyi. Nte ŋa a moyi le ko i ye diyaamu taŋ moolu, Ibrahima Diba ɲolu ye i jaabi. Bari saayiŋ nuŋ nte faŋo siita ŋa i la diyaamu kaŋo lamoyi. Maimuna Sise, kuma kenseŋ fo bula. Maimuna Sise, lawyer, wo fisayaata i ti baake, baake, baake. Lawyer, hani a la samatoo, hani a la samata siŋ, wo le fisayaata ite ti. Billahi wallahi, wo le fisayaata ite ti. Kuma sotobali fo a bula. Ite te Gambiyanoolu, NPP moolu ye ali loŋ teŋ doroŋ ne la. Moolu ye ali loŋ teŋ doroŋ, kuma soto, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, ali ka wo le fo. Puru moolu si ɲori UDP la ɲaameŋ. Bari a te work la Maimuna Sise, wallahi. Ko nte te Dabo fo la jee. Maimuna Sise, m be daŋ na wo le to. Maimuna Sise, kuma kenseŋ fo bula. Kumoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ faanoo maŋ naa, kuma kenseŋ fo a bula. Nafaa wo nafaa te a la. I ka kuma wo kuma fo, moto saŋ kuwo de maŋ feŋ loŋ wo to. Bari kuma kenseŋ fo, i ka a fo, ite, lawyer, i ka layaŋ, i ka kodoo kafu layaŋ, i ka kodoo ke lawyer la fenkoo to le, layaŋ to, a bee maŋ ke tooɲaa ti. Kuma kenseŋ fo bula. Musoo le mu i ti. I ye a moyi. Kana bula alifaalu la. Bari n ka a moyi le ko hani i faamaa faŋ i bulata a la le. So, a maŋ, wo te ke la nte saayiŋ kuma lamoyoo ti. As far as i bulata i faamaa la. Niŋ i bulata wandi faamaa la, wo te moo dimiŋ na. Haa. Bari i la ɲiŋ kuma kenseŋ fo, wo te duŋ na moo tuloo kono. Maimuna Sise, kuma kenseŋ fo a bula. Nafaa wo nafaa te a la. I ye a moyi. Ite te bula la moolu la alifaa la, moolu ŋa i bula wo ɲaama. Impossible. Wo te possible la. Aduŋ i ka a fo i bi naa la. Niŋ i naata i be moolu tara jaŋ. Niŋ ite ye 100 fo, a million le be moolu daa. A million wolu le be moolu daa. Bari ite kuma le fo la Gambia diŋ le, moolu be i lamoyi la, mais naata NPP. Kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ, a kumoo meŋ niŋ faanoo maŋ naa, ate le ka tu wo le fo la. Kuma kenseŋ fo rek, moolu, biriŋ 2016, fo m be bii yaŋ meŋ to, atelu la kumoo, kuma kenseŋ rek. N ko, atelu te kuma fo la Gambia diŋ le, Gambia diŋolu be ali lamoyi la meŋ na. Aduŋ i ye kuma wo kuma fo, Gambia diŋolu be a je la ko kuma kenseŋo loŋ, a niŋ faani maŋ naa. Wallahi. N ko, wallahi, ali la ɲiŋ NPP, a faata le. Aduŋ fo a si faa. Wo le maŋ diyaa ali tuloo ye. Aduŋ ali ye suuɲaaroo meŋ ke Gambia la feŋo la, ali be a bee murundi la le. Biriŋ ali la minister loŋ baŋ, ali be a bee muru. Hani Adama Barrow faŋ ye moolu la fenkoo meŋ suuɲaa, laanoo meŋ suuɲaa, a be a bee murundi la le. Fo ali tele ye a miira Gambia diŋolu be sii noo la, ali ka kuma wo kuma fo a bee niŋ faani maŋ naa. Atele ye a miira moolu stupid ta le. I ka kuma wo kuma fo a bee mu kuma sotobaloo le ti. Gambia diŋolu maŋ a taa bii, maŋ a taa saama. N si wo fo i ye, ite la kuma sotobali fo, moolu te i lamoyi noo la. Saayiŋ noŋ nte ka i la audio lamoyi. Saayiŋ noŋ nte ka i la audio, nte ka a moyi moolu la ko you talk about us. Bari saayiŋ, nte fanaŋ ŋa a moyi le, n fanaŋ ŋa hakkilindiŋ ye meŋ soto, n be i jaabi la meŋ na, n be i jaabi la wo le. I la kuma sotobali fo siyaa baata, ite musoo le ti. Musoo buka maa teŋ, bari musu kentaŋ. Musoo meŋ ye a loŋ ko hani i ye a juubee, niŋ i ye a nataaloo faŋo juubee, billaahi wala i jusoo le ka i maa. Boy, Gambia diŋolu, atelu te kuma fo la Gambia diŋolu, Gambia diŋolu be ali lamoyi la meŋ na. Atelu la kuma soto baloo fo, wo le siyaata Gambia. Gambia diŋolu te ali lamoyi la bii, i te ali lamoyi la saama. I ka kuma wo kuma fo Daabo ma, Gambia diŋolu wolu ye Daabo loŋ ne. I maŋ a je ali faŋolu be diyaamu kaŋ, mennu ye a loŋ ko i si wuluudiŋ ti, i si ɲoŋ taŋ wuluudiŋ ti. I be Daabo seneyandi. N ko, atelu te Daabo nondi noo la. Ala maŋ moo meŋ nondi. Wallahi, atelu la ɲiŋ daa nooriŋ, ali la ɲiŋ daa sunkandiŋolu, wolu te wo nondi noo la. N si wo fo i ye, ali la ɲiŋ daa nooriŋ, ali la ɲiŋ daa sunkandiŋolu, wolu te wo nondi, wolu te Daabo nondi noo la. N si wo fo ali ye. Ali la kuma soto baliwo fo siyaata baake Gambia kono. Atelu le faŋ ka problemoo naati ɲiŋ bankoo kaŋ. NPP, always, ali ka tu, wo le ne ko National Problem Party. Atelu always problem. Haa? Ali la ɲiŋ nonsense, ali la ɲiŋ kuma soto balo fo. Wallahi, Gambia diŋolu te ali lamoyi la. 'Cause ali la ɲiŋ, niŋ ali diyaamuta anytime, ali ka problemoo le cause Gambia bankoo kaŋ. So Gambia diŋolu te atelu lamoyi la. Ali la party meŋ ye a loŋ ko a faata, biriŋ 2016, atelu maŋ kuu le kata noo sako ka kurukatoo laa a kaŋ. Atelu biriŋ 2016, fo m be bii yaŋ meŋ to, Gambia ye a ɲaa tiliŋ koleyaa doroŋ na, koleyaa kesoo rek. NPP ye muŋ kuu le ke Gambia kono jaŋ, Gambia diŋolu be proud la meŋ na, Gambia diŋolu be kontaan la meŋ na. A kuu maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. So ali la kuma soto baloo fanaŋ be siyaariŋ wo kaŋ. Gambia diŋolu, we are, m bataata le, we are fed up, m bataa baata le, ali la kuwo la le. We are suffering about NPP, NPP la mansaya kundaa, m bataata ali bulu le. Ali te kuma fo la Gambia diŋolu, Gambia diŋolu be ali jaabi la meŋ na. Gambia diŋolu te ali te, i buka ali la kumoo lamoyi, niŋ i si a taa. Ite ka diyaamu Gambia diŋolu le ye. Gambia diŋolu ye a loŋ ne ko, moolu ye ali telu loŋ ne. Saayiŋ, moolu ye ali loŋ ne komi bulubaa buloolu. I ye a moyi, i wuluuta mennu buloo kono, wolu le ye Daabo loŋ, nduŋ i maŋ a je i be Daabo la kumoo fo kaŋ. Hey, atelu te Gambia diŋolu, ali te Gambia diŋolu fandi noo la UDP la. Impossible. Ala ye moo meŋ sansaŋ, niŋ ite ko i be wo sansaŋ kati tiɲaa la, ite le be tee la, i be janjaŋ na. NPP. M maŋ a la moo kendoolu, NPP la moo kendoolu moolu fo. Bari a la moo fuuriŋ moolu le, m be diyaamu kaŋ wolu le. Ali te UDP nondi noo, ali te Daabo nondi noo la. Wallahi, Ala ye meŋ kuu, a ye a seneyandi. Niŋ ite ko i be wo le nondi la, i be faa la dak, i te wo moyi la i ɲaa la, i te wo moyi la i tuloo la. Wallahi, i te wo moyi la i ɲaa la, i te a je la i ɲaa la, i te a moyi la i tuloo la. Atelu la kumoo siyaa baata le saayiŋ. Ali maŋ meŋ ke noo, ali maŋ meŋ ke Gambiyanoolu ye. Ali la diyaamoo le, ali ye wo le diyaamoo ke Gambiyanoolu kaŋ. Atelu moolu bataata ali la ɲiŋ mansakundaa faŋo le la. We are suffer. Biriŋ 2016, fo m be bii yaŋ meŋ to, NPP maŋ fokol le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋolu be seeri la. I be moolu la taabiloolu tiɲaa la, musoolu la feŋolu tiɲaa la marseolu to. Muŋ ne be keeriŋ? Gambia diŋolu, m bataata alitelu NPP nkoolu la kuwolu la. NPP diŋ kendoolu, wallahi, wolu be bo la ali la patiyo to. Wallahi, nte le ŋa a safee. Mennu ka tooɲaa moyi, mennu tooɲaa kumoo diyaata moolu mennu ye NPP kono, wolu bee be bo la ali la patiyo to. Atelu la ɲiŋ, ali la ɲiŋ kuma kuntaŋolu, ali la ɲiŋ kumoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ faa niŋ maŋ naa. Ali te Gambia diŋolu hakkiloo suuɲaa noo la. Ali la kuma kenseŋ fo siyaata Gambia bankoo kaŋ. Yeah, hello. Assalamu alaikum, Gambia. Assalamu alaikum, UDP. Se moolu bee tentu ka i jayi. Nte loŋ Pa Boy Arasane. Ŋa Maimuna Dabo la audio le moyi. A ye balafirinto kumoo miŋ fo aniŋ kuluubaliyaa, ko niŋ ŋa a jaabi, n fintita naŋ ŋa a jaabi, a be finti la a ye kuma fo miŋ tambita ɲiŋ to. Bari ka a fo Maimuna Dabo Ceesay ko nte de, UDP diŋ wo diŋ nene niŋ ntolu be ɲoo kaŋ. I bota UDP, i niŋ Barrow kafuta ɲoo kaŋ. Nene maŋ i la audio jaabi, nene maŋ i respond, because ŋa a je le ko ntolu le niŋ i be nuŋ kuu kiliŋ. Seetaanoo ye i cika, ye i samba, i kafuta Barrow kaŋ, nduŋ i la political, i la opinion o le wo ti. Niŋ m be moolu faŋo jaabi la, ɲiŋ political party doolu minnu kafuta i kaŋ, wolu naata i ye overcome Barrow yaa, i lafita ka advantage use on them. Comme Demba Sabally wolu, biriŋ wolu bee naata ye advantage use ate Maimuna Ceesay wolu kaŋ, ntolu bee le fintita, ka nte wo siti faŋ, ka wo le tribal politics fo. Aniŋ unfairness, i lafita ka miŋ samba ate Maimuna Ceesay kaŋ. Bari saayiŋ a futata a daŋ dulaa le to. A ko kuluubaliyaa, bari a be moolu tara la jee minnu kuluubaliyaata de, ntolu dammaa le ye ɲoo loŋ de. Niŋ ite ko i ye kuu wo kuu ke UDP, moolu le ye kuwolu ke minnu tambita i taa ti, moolu le faata UDP ye, miŋ mu i ɲoŋ musoolu ti, Sadio Kunjaŋ wolu, i ye i lipa le fo i faata dak, i la dimbaalu hayi naŋ siiriŋ. Ali maa neemoo niŋ kafaroo ke le, Lamin Maroo wolu, Solo Sandeng wolu. Ite ka ɲiŋ motoo miŋ bee balibali, janniŋ ite ye finti, moolu le ka ite maakoyi, i baluuɲaa faŋo la Gambia jee. Ntolu ye wo bee kalamuta le. Kuluubaliyaa nafaa te a la. Niŋ ali ko politikoo with respect, IGP, ali ye a miira Gambia Police Force si be ali tolu le jee, because ali sutiyaata Barrow le. Moo baa maŋ futuu moo baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo wo moo ye moo la alifaa neŋ be finti la, the same thing wo le be ke la, ŋa a jiibee miŋ be ke la. Anduŋ UDP diŋo miŋ nene keta ntolu la nuŋ before kabiriŋ 96 fo saayiŋ, a nene te happen na koteŋ, ka n buutee, ka n lipa, ka n faa, ka n dundi kasoo to. Wo le te ke la. Miŋ be ke la Gambia, niŋ ali lafita kayiroo sabati jee, a be sabati la, niŋ ali ko politikoo a civilized ruŋ ke na agenda waafiŋ baa waafi la, niŋ ali ko ka aggressive ke daa yele, i ko kuluubaliyaa, ŋa naa niŋ wo fanaŋ la. Ali naata niŋ ɲaa wo ɲaa la, n be ali batu kaŋ. Niŋ a diyaata i ye finti sooma koteŋ, baawo i ko niŋ moolu ye respond, i be finti la le, i ye moolu jaabi. I be i la kuluubaliyaa miŋ na ka a fo Ousainou Darboe, i te a fo la i faa ye, i te a fo la President Barrow faŋo ye, moolu ye miŋ sindi. Because President Barrow biriŋ a be naa la president yaa la, T-shirt korekiriŋo faŋ, dendika korekiriŋo a te a la. Moolu le ye i la naafuloolu bondi a kunto, i ye a sindi. So niŋ ate wulita ka a fo ko a ye miŋ ke UDP, ite fanaŋ wulita i la ɲiŋ moto fuuriŋo. Moolu minnu ye i niyo le faata. Bii ntolu ye minnu ke UDP, n te a fo la n ka naa campaign la Gambia, n na motoolu masiŋo ye tiɲaa jee. Hani moo nene maŋ a moyi n daalu kono. Ite ye miŋ ne ke UDP, moo maŋ miŋ ke. Alitolu maŋ ali faŋolu loŋ, kuluubaliyaa nafaa te a la. Nte le ye a fo. Niŋ a diyaata i ye, taa i ye audio doo daa, i be n tara la jee, n be i batu la. Niŋ polisoolu be n bee arrest la, i be n niŋ ite bee le arrest la, wo miŋ ɲanta la ke la ke, i le baa futuuta moo ɲaato Gambia, i le Gambia diiyaata moo ɲaato, i maŋ kuu ke Gambia, moolu maŋ miŋ ke. Niŋ ɲiŋ Barrow faŋo mu alitolu ka kuu ti. I maŋ a je Demba Sabally wolu be minnu laa kaŋ ali kaŋ jee, minnu naata i ye ali tara Barrow bala, i ye ali bee jamfandi Barrow la. Saayiŋ ali ka ali bina la, because i be ali compromise la, nduŋ wolu tribal politics miŋ be i bulu. Alitolu Mandinka diŋ fuuriŋolu minnu bi jee, i te nafaa le ke la ali la, nte le ye a fo. Niŋ a fintita koteŋ, finti naŋ i ye moolu la alifaa neŋ, i ye a jiibee fo moolu te bula la i la alifaa la, niŋ i ko kuluubaliyaa la. Ite ye feŋ ne loŋ, moolu ye miŋ loŋ. Alitolu ye dinkuriyaa fasoŋo bee le ke jaŋ. Ite si feŋ fo moo la alifaa ye, i ye i daa muta, diŋ fuuriŋo doroŋ ne be wo ke la. Politikoo niŋ a lafita a civilized niŋ a respectoo niŋ a buuɲaa la, wo le be ke la Gambia. Anduŋ jaŋ police maŋ right soto, ite be i la kuluubaliyaa miŋ na i maŋ i arrest. I ye bula moolu la alifaa la, i ye nendiri kumoo bee fo, i maŋ i arrest. Moolu ye bula i la alifaa niŋ President Barrow la, i ka i bo le arrest la, n te soŋ na a la bii, n te soŋ na a la sooma. Naano Gambia bee duŋ ɲoo to, we careless. Bari i ye moo la alifaa neŋ, i be i la alifaa le neŋ na, ali kuluubaliyaa niŋ malibaliyaa bula, ali ye kuma kiliŋo seŋ kaŋ, i maŋ kuu ke UDP, moo maŋ miŋ ke jee. Anduŋ niŋ UDP nte, ite nene te taama la within this West African country. Niŋ i ye a je i be opportunity soto, i bi taa Angleterre, fo i taa America. It's because of UDP. So ite be miŋ ne fo la nuŋ? Ite before feŋ ne be alitolu juwolu kono, feŋ te ali bulu, feŋ na feŋ te ali bulu, alitolu ko kuluubaliyaa, miŋ ne be alitolu fee ɲoo la, because n sutiyaata President Barrow, jamaalu le ye wo president o sindi. Wo president moolu be wo sindi la waatoo miŋ na, n ka faanoo le laa a kunto, a buka haaɲi, hani a be kayitoo karaŋ na a si jarijara. Ŋa wolu je jaŋ ne, a buloo si jarijara komu. Moolu ye i niyo laa a ye kuwolu bee ke a ye, i ye i la naafuloolu bondi jee, i ye i la feeroolu bondi jee. I maŋ a je bini baalu barakata alitolu baalu ti, wolu naata i sutiyaata, i ye tribal politics use on you, ite faŋo le diaspora, i mu miŋ ti jee, Demba Sabally ye i fete fete fo a seneyaata. I taata Keri Fatou jaŋ, i ye kumakaŋo fo jee, biriŋ President Barrow ye i wooni, i maŋ sutiyaa a la koteŋ, miŋ ne keta? I maŋ a je ali be daaniroo la puru ali la ex agriculture minister, Ami, puru a ye naa, a ye kata ali kaŋ. Ŋa a miira i ka President Barrow daani wo la puru wo ye ke. Ali bala firiŋo bula, niŋ a diyaata i ye finti koteŋ, i ye feŋ fo Hussein, i be n tara la jee, ntolu be looriŋ ne, n ka ali batu. Ali pareeta kuu wo kuu la, n pareeta a la. We are not going to accept it now. Ali wo nonsense, ali ye a miira ali daalu le diyaa, ite musutoo faŋo. Musoo ɲanta le i ye i faŋo respect jaŋ. Moolu fanaŋ ye kuu jamaa le loo i to de. Niŋ i ye kiliŋ loŋ moolu to, moolu ye 10 ne loo i to. If you know 10 from the people, moolu ye 100 le loo i to. Te niŋ i ye 100 loŋ moolu to, moolu ye 1000 ne loo i to. Ali bala firiŋo bula, ali ye kuluubaliyaa bula, ali ye horomantayaa bula, ali ye moolu la alifaa la. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi, kumoolu minnu fota, Ibrahima ye miŋ saata Maimuna la kuwo to. Maimuna Looɲaa, a ye kuma fuuriŋo muŋ fo Alhaji Ousainou Darboe ye. M be jansandiŋ ke la, anduŋ m be diyaamu la moolu ye, United Democratic Party diŋolu, bankoo diŋolu, moo kendoolu munnu ye a loŋ ko bankoo la saama, wo mu i la sooloolu ti, anduŋ bankoo la kayiroo i lafita wo le la. Muŋ be a tinna la, kayiroo niŋ tenkuŋo si tara bankoo diŋolu dammaalu teema, wo le mu i la sooloo ti. M be diyaamu la wo maarii wolu le ye. M be ali daani la fanaŋ ali sinsoo, ali tulu kendoolu la, ali ye n lamoyi niŋ ali hakkiloo la. Kuma dantaŋ ŋa miŋ soto Maimuna Ceesay Darboe ye, aniŋ moolu munnu ye a loŋ ko wolu le be NPP, n si diyaamu i ye domandiŋ doroŋ, ŋa n hakkiloo tu ɲoo to. I ye a je ɲiŋ kirimbaasoo miŋ bee be keeriŋ bii, Maimuna Ceesay Darboe a ye kuma kuruŋo muŋ bee fo Ousainou Darboe ye. A ye kuma tilimbaloo muŋ bee fo Ousainou Darboe ye. A ye kuluubaliyaa kumoolu munnu bee fo Ousainou Darboe ye. A la diyaamoo, aniŋ Dou Sanno la diyaamoo, niŋ i ye i peesa, niŋ i be ɲoo daŋ na balansoo fanaŋ to domandindiŋ ne. A joko kuwo mu i ye a loŋ ko a siita, a kacaata. Dou fintita a ye Ousainou Darboe attack. A ye muŋ ne fo a ye ko Ousainou is ungrateful. Ko Ousainou, moo ka muŋ ke a ye kunuŋ, bii a ka ɲina wo la le. Maimuna Ceesay Darboe fanaŋ, a la kuluubaliyaa le tambita a la diyaamoo kono, bari wo kuma kiliŋo a lafita ka wo le fo. I ye a je le i la diyaamoolu fele mulunta. A joko i dammaalu le kacaata. I ye muŋ ne kacaa, anduŋ muŋ ne ye a tinna i kacaata? Wo kacaa kono i lafita muŋ ne la? I be muŋ message siifaa, i be wo le dii kaŋ? Ntelu ka miira wo le la, nte be wo question, m be wo le ɲininkaa kaŋ. Ɲinnu de diyaamuta le. Ŋa a miira ko i diyaamuta le parce que ɲiŋ messageolu munnu fintita. Bari saayiŋ niŋ a tara i diyaamuta, i ye muŋ ne diyaamu, anduŋ i lafita muŋ message siifaa le deliver la Gambia diŋolu kaŋ against Ousainou Darboe? I lafita muŋ ne faŋo la in reality? Foloo, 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 Ousainou ye diyaamoo muŋ ke Adama Barrow la land allocation kuwo la, aniŋ fanaŋ luwaalu munnu ye a loŋ ko i lafita ka a violate ɲiŋ bankoo kaŋ, First Lady la kuwo la, tilimbaliyaalu munnu ye a loŋ ko wolu be keeriŋ ɲiŋ mansakundaa kono, Ousainou ka muŋ fo Adama Barrow la mansakundaa la kuwo to, anduŋ bankoo diŋolu ye a loŋ ko a ka tooɲaa le fo, anduŋ a keta tilimbaliyaa niŋ tajireyaa niŋ bankoo la naafuloo la tiɲaa, aniŋ tappaleyaa muŋ ye a loŋ ko Adama Barrow la mansakundaa be wolu la, niŋ Ousainou ye wo fo a ye i baloo jani. I fanaŋ taata i la weaponoolu dedaa, i siita i dammaalu kacaata ko, ali ŋa ɲiŋ ke a la puru moolu si ɲina ɲiŋ kumoo la, i ye ɲiŋ kuma doo saata. Bii, Maimuna Ceesay Darboe ye muŋ fo Ousainou ye, a diminnaa warata baake, a moyoo warata baake, surtout niŋ moo le muŋ ye a loŋ ko Ousainou mu i horoma moo le ti, puru i ye i lamoyi a la faŋ kuu koleŋ baa. Kabiriŋ nte ye a moyi, a ye n malu le. A ye n kijoo fara ko musoo be wo fo noo la le kee ye le, walla musoo be a daa yele noo la a ye wo kuma siifaa fo, surtout a ye a fo kee ye, walla faŋo muŋ taata fo a keta alifaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nte nene maŋ sii fo ŋa a miira Maimuna Ceesay Darboe. Ŋa a loŋ ne ko moo malibaloo le mu a ti. Ŋa a loŋ ko Maimuna Ceesay Darboe malibaliyaata baake. Bari m maŋ a loŋ ko a la malibaliyaa futata wo stage ɲiŋ to le, m maŋ wo miira. Bari n naata sii ŋa miira ko, niŋ i ye a je Maimuna Ceesay Darboe ye ɲiŋ ke, a to duŋ faŋ Dou Sanno ye wo diyaamu siifaa ke. Sulayman Kamara ye wo diyaamu siifaa ke. Woto kuu le be tabiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ koto. I ye kuu le tabi, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ ke. I wulita le puru ka Ousainou neŋ, puru kumoo muŋ ye a loŋ ko wo ka fo, Ousainou ka wo le fo Adama Barrow la kuwo to, anduŋ banku diŋolu laata ko Ousainou ka muŋ fo tooɲaa leŋ, anduŋ fanaŋ a ka a fo puru bankoo diŋolu la interest kaŋ, anduŋ Adama ye a loŋ ko Ousainou ka muŋ fo tooɲaa le, i fanaŋ ye i la feeroolu dedandi to come after Ousainou, puru moolu si ɲina kumoo muŋ ye a loŋ ko Ousainou be wo le fo kaŋ, i ko ali ŋa a neŋ, niŋ ŋa a neŋ, moolu be ɲina la kumoo muŋ ye a loŋ ko a ka wo le fo. Parce que a nendiroo kaŋo te diyaa la bankoo diŋolu ye. Maimuna Ceesay Darboe. They also came with their political strategies. Maimuna Ceesay, ali diyaamuta le, bari ite Danna tambita le. Bari ali be ɲiŋ muŋ bee la, a maŋ te tereŋ, baawo Sidi Njaay si finti, a ye ali fece fece. Sidi Njaay ka finti jaŋ ne, a ye kumoo siifaa bee fo ali ye. Maimuna Ceesay Darboe, Dou Sanno, Lamin Cham, Alkali Conteh, Sulayman Kamara, Suntu Touray, a to duŋ faŋ, Lamin Tunkara, ali si bee si muruŋ ali la fuuruŋo kono. Ali ye ali la jafoolu cika, ali ye i landi. Sidi Njaay dammaa le barakata alitelu munnu bee ti, ŋa alitelu munnu bee too kumandi. Bari wo Sidi Njaay la diyaamoo koolaa, I si ali tiba koteke jafoo la, i ko ali ko ali taa ali ye taa Mandinka keebaalu neŋ. Ntelu dammaa le ka wo ke. I ka saayiŋ Gambia, i ka Mandinka diŋo le je a ye wuli, a ye taa Mandinka diŋo nooma. A ye a baa neŋ, a ye a faa neŋ, a ye a koomoo fo, a ye taa i laa i siinoo. I buka sii je ɲiŋ bankoo kaŋ muŋ si wuli a ye naa a ye a mooɲoo siyo neŋ, niŋ a maŋ ke Mandinkoolu ti. Sulayman Kamara le ka Ousainou Darboe neŋ. Dou Sanno le ka Ousainou Darboe neŋ. Maimuna Ceesay Darboe le ka Ousainou Darboe neŋ. Alkali Conteh le ka Ousainou Darboe neŋ. Lamin Tunkara wolu le ka Ousainou Darboe neŋ. Aniŋ Salif Kemo Barrow wolu, aniŋ Fabu Sanneh wolu. Ɲinnu le ka Ousainou Darboe neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Seedy Njie, muŋ ye a loŋ ko ali tara NPP, ali ye NPP loo. A be ɲaamoo kono. Dendika kendoo faŋo a buka a soto a be muŋ duŋ na, m maŋ a fo i samatoo. A naata a ye ali tara jee, Barrow ye ali bee fayi. A ye a cika, a ye lenkeelu cika, a ye a landi a kuŋo kaŋ. A ye ali bee baa duuma. Fa Suntu Tuure, ŋa a je le a ɲooyita Seedy Njie ye jaŋ. Moolu ko i be diyaamu la, ye a la a daa kalanta le, haa, protocol, fenkoo le wo ti, fo ŋa fenka teŋ, fo ŋa fenka teŋ, a bee joyi, ali bee mu joŋo le ti. Bari ali si wo Seedy Njie fili noo jee le de. Ali ye naa koteke, ali ye naa Mandinka keebaalu neŋ. Ali maŋ kori wo la. Ali korita Seedy Njie neŋo la le. Ali korita ka Seedy Njie ka a jaabi. Bari ali maŋ kori ka Mandinka keebaalu neŋ. Ali maŋ kori ka Ousainou Darboe neŋ. Masiiboo boyita ntelu le kaŋ. Niŋ i diyaamuta i ko tribalistoo le mu a ti. Niŋ i diyaamuta i ko a maŋ lafi sii doolu la. Nte baa mu Suruwaa le ti. A kontoŋ mu Joobu le ti. A ka futuu Joolaa le, nte dokomaa wolu bee mu Joolaa le, nte si m baŋ sii to. Bari wo maŋ a tinna nte maŋ tooɲaa, because i ka wolu le fo, puru n ɲanta ka miŋ fo ntelu faŋolu la siyo la kuwo to, n kana haaɲi ŋa a fo. Puru i ye a fo ko tribal, haa, niŋ ŋa a fo i be a fo la mu tribalistoo le ti. Saayiŋ i ɲaa ka tara laariŋ tooɲaa le, i te haaɲi la tooɲaa saata la. Anduŋ i ye a loŋ ko n kana ɲiŋ muŋ fo teŋ, ɲiŋ mu tooɲaa le ti. Bari i ye a kata le puru ite ɲaa ye tara tooɲaa le, bari i te haaɲi la tooɲaa saata la. Ɲiŋ ne mu masiiboo ti muŋ laa la ntelu faŋolu kuŋolu kaŋ. Ali bee moo fuuriŋ diŋ. Moo fuuriŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ muŋ tambita ate la moo fuuriŋyaa to. Ali ye muŋ tabi jaŋ. Ali taata loo ɲini. Ali ye loo ɲini, ali naata ali ye dimbaa mala. Ali taata dinji baloolu ɲini. Ali ye ali la ndugawolu ke. Ali ye feŋo bee taa, ali ye a tabi fo a maŋ tu feŋ na, ali ŋa a talaa, ali ye a talaa faŋo, i ye booloo cika ali koto. I taata a londi Seedy Njie koto, i ko a ye foloo ye domoroo ke fo i konoo ye faa. I ye naa booloo fuufuu ɲoo teema. N ko wo le be ali teema bii. Maimuna Ceesay Darboe, ite, Demba Sabally loota jaŋ ne. A ye i fece fece, moolu jamaa loota. Ibrahima Diba wolu le ye i la kumoo fo jaŋ. Ite Maimuna Ceesay Darboe. I ko i la ɲaatonkooyaa a maŋ i ɲaabo. Hani moolu munnu ye a loŋ ko i maŋ tara NPP, i la kuwo ye i balafaa. Because i ye a loŋ ne i ye muŋ ke i la tooɲaa ti. Anduŋ wo mu UDP diŋolu le ti. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna i la kuwo ye i balafaa, i ɲaa be looriŋ tooɲaa le kaŋ. I maŋ tara ite faasaa kaŋ, ite Maimuna Ceesay Darboe. I be tooɲaa, i be wo le faasaa kaŋ. Bari alitelu moo fuuriŋ diŋolu munnu ye a loŋ ko ali maŋ soofaa. Ali ye a miira ko niŋ alitelu maŋ guruguru Adama nooma, i maŋ ali neŋ, i maŋ ali kajafi, NPP faŋo saakuloo kono, ali te kayiroo soto la. N ko wo masiiboo wo le be laariŋ ali kaŋ. Bii ali ka Adama satisfy ɲaadii le, ali ye Ousainou Darboe neŋ. Ali ka Seedy Njie satisfy ɲaadii le, ali ye Ousainou Darboe neŋ. Seedy Njie be deeriŋ tek, a buka feŋ fo, moo buka feŋ fo a ye. A kuruŋyaa bee be laariŋ ate le kuŋo kaŋ, Seedy Njie. I ye ɲiŋ kuruŋyaalu munnu bee je, moolu be boriŋ boriŋ ne, i be kumoolu bee fo la ɲoo ye, NPP de, NPP banta, a bee Seedy Njie. A daa buka taa, a daa buka naa, a bulu buka wuli. Bari a ɲoŋ naafikoo nene maŋ wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ a nene naafikoo nene te wuluu la. A ye bankoo diŋolu bee dundi ɲoo to. N be ɲiŋ bataa muŋ kono, alitelu moo kiliŋolu, alitelu le n dundi a bataa kono, including Seedy Njie. Seedy Njie 2016, a ye a tinna moolu maŋ i laa jaŋ i ye siinoo, anduŋ moolu la naafuloolu tiɲaata tilimbaliyaa kono. N bota wo to 2017, ŋa a kumaasi, n be duŋ na 2018 doroŋ, ali ye ali la naafikiyaa kumaasi, alitelu moolu munnu ye a loŋ ko ŋa alitolu kumandi jaŋ. Lamin Tunkara, Fabu Sanneh, a too duŋ faŋ, Ala ma neema niŋ kafari ke la a ye, a too duŋ, let me just jump there. Bari n si a fo Dou Sanno, Alkali Conteh, a too duŋ faŋ Maimuna Ceesay Darboe, Lamin Cham. Alitelu le ɲiŋ, Salif Kemo Barrow, Ahmed Jite. Ɲiŋ naafikiyaa muŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, banku diŋolu be ɲiŋ tooroo muŋ bee kono, alitelu le. Moo kiliŋ te ali bondi noo la jee. Ɲiŋ maŋ ke ntelu la speculation ti de. A maŋ ke ko n ka a fo, ŋa a moyi kaari niŋ kaari le ka a fo, ŋa tara siiriŋ n be a moyi kaŋ walla. A bee keta n kuŋo le kaŋ. A bee keta n kuŋo le kaŋ. A to duŋ, Suntu Tuure, i ye nte kumandi Ousainou Darboe la kuwo la le. I ye miŋ fo n ye, ite ye a loŋ, nte ye a loŋ. I ye a wuli muŋ kamma ka n kumandi, ite ye a loŋ, nte ye a loŋ. Ala ye a loŋ, Kiilaa a loŋ. Wallahi, billahi, tallahi, nte kaŋo laa la i la. Fabu Sane, ite ye nte kumandi Ousainou Darboe la kuwo la. I ye moo doolu muŋ la kuwo laa jee, ite ye a loŋ, nte ye a loŋ, Ala ye a loŋ. Lamin Tunkara, likewise yourself. Alitelu ko ali maŋ ke moo fuuriŋo ti, ntelu le moo fuuriŋo ti. Alitelu ko alitelu le barakata, ntelu le maŋ baraka. Bari Ala taata deemaaroo ke, fo niŋ n niŋ ali benta, wallahi, niŋ ali ɲaa maŋ bo ntelu fee, ntelu ɲaa te bondi la ali fee. Moo bee la domandiŋo be Ala yaa. Niŋ i maŋ laa Ala la, i ka Seyitaane le muta. Anduŋ Seyitaane faŋo ye a loŋ ne ko Ala le mu mansoo ti, muŋ ye a loŋ ko wo le ite niŋ ate bee daa. Subhanahu wa ta'ala. Maimuna Siise, a ye kumoo le fo, a maŋ ɲaŋ na miŋ fo la, bari i ye a wuli feŋ ne kamma de, UDP diŋolu. I lafita le bankoo diŋolu, ali ye ali ɲaa kaasi kuwo la muŋ ye a loŋ ko Adama Barrow maŋ paree ka wo le moyi. Wo le mu tilimbaliyaa muŋ ye a loŋ ko a be wo le ke kaŋ bankoo diŋolu la naafuloo la, aniŋ moolu la feŋolu munnu ye a loŋ ko a be i kotokoto suuɲaa kaŋ. Ousainou Darboe ka muŋ fo a ye, a maŋ paree ka wo le moyi. A niŋ a la musoo Fatou Bah Barrow. Miliyoŋ 35. A be Fatou Bah Barrow la nafaa kono. Hani bii a maŋ a finti. Moolu ye a ɲininkaa tilibuloo, i ye a ɲininkaa suutoo, i ye a ɲininkaa soomandaa, woli haa i ye a ɲininkaa. A be deeriŋ te kaŋ aniŋ moolu la kodoo. M bota wo to koteke, i ye container aniŋ, a to duŋ fa Doctor Samateh. I ye moolu la container taa, muŋ ye a loŋ ko booroo le be a kono. Bankoo diŋolu ɲanta i munafaa la a la. I ye a caka, i ye a kucukucu, i ye a cika, i ye a dii Fatou Bah Barrow la. Saama a be a ke la muŋ ti, jamaa le ye a loŋ. Niŋ n diyaamuta i ko i ye a samba a la foundationolu ti. Fatou Bah Barrow, moolu maŋ ofisoo yele i ye puru i ye dookuwo ke banku diŋolu la. I mu Adama Barrow la musoo le ti, taa i taa tabiroo ke a ye a domo. Ntelu maŋ soola i ye dookuu ke ntelu ye. We employed Adama Barrow, we voted for him, for him to work for Gambian population. We voted for him to work for the Gambian population. Ntelu maŋ kartee fayi i ye. Ntelu maŋ occupation dii i la. M maŋ office yele i ye. Ali be bankoo la naafuloo cika kaŋ, ali be a tiɲaa kaŋ, tilimbaliyaa niŋ tawulaayaa kono. Ali ka a fo moolu ye ko Office of the First Lady. Ali maŋ paree tooɲaa ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ tooɲaa be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne de. Fo a be n tara la baluuriŋ, fo a te n tara la baluuriŋ, Allahu a'lam. Bari ɲiŋ bankoo kaŋ tooɲaa be sabati la jee. Bari tooɲaa te sabati noo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a tara Mandinka diŋolu munnu ye a loŋ ko i be tooleeyaa la, i maŋ i foɲo tooleeyaa la, ali dasariŋolu munnu ye a loŋ ko ali kaboo le ye a tinna ali maŋ duŋ dinkoo kono. Ɲiŋ masiiboo muŋ ye a loŋ ko m be a kono ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le ye a tinna. Ntelu dammaalu le be ɲoo neŋ kaŋ social media, taa jee. I ye moolu munnu je ka ɲoo neŋ, i bee Mandinka diŋ. I bee Mandinka diŋ. Doo ko n naa ka tiliŋ, doo ko a ye ko nte te tiliŋ noo la. Because m maŋ a fahaamu muŋ ne mu tiliŋo ti. I ye tooleelu bee cika, i ye i bee ke booto kiliŋ, i ye bootoolu samba, i taata i juruma dulaa kiliŋ. I be weji weji la ɲoo kaŋ. Doolu munnu ɲaameŋ te ko, ali bondi ɲiŋ bootoo kono, ali naa ŋa sii ŋa kacaa, m bee tara taabulu kiliŋo koto. Wo doolu ko ɲiŋ doolu ye ko, alitelu be a loŋ muŋ be keeriŋ. Ntelu la bootoolu ye insufficient le. Ɲiŋ masiiboo le be keeriŋ. Niŋ i ye ali soso, i ko ali ye ko ali taa ali la alifaalu nooma, ali ye i neŋ, niŋ ali pareeta ali ye naa, ŋa domandiŋ dii ali la. Ɲiŋ na Sulayman Kamara ka Usenu neŋ. Ɲiŋ naata Maimuna Sise Dabo ka Usenu neŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna Fabu Sane ka Usenu neŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna Salif Kemo Baro ka Usenu neŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna Alkali Konte ka Usenu neŋ. Anduŋ ɲiŋ ne ye a tinna Lamin Tunkara aniŋ Sidi Njaay be jika kiliŋ. I te a maakaŋo moyi la, a be sumuyaariŋ a noo to. Bari a be wo diyaamu to, jii sumaa moo faalaa le mu a ti. A moo siifaa, niŋ i maŋ hadamadiŋo loŋ, i te a la kuruŋyaa bondi noo la. You cannot distinguish who that person is. Niŋ a tara i maŋ hadamadiŋo loŋ. I bee moo fuuriŋ, i bee tilimbali. Nte te haaɲi la ŋa kaŋo laa moolu ye kono. Ɲiŋ naafikiyaa bee be keeriŋ, Usenu le Adama Barrow jamfaa. Billahi, wallahi, wa tallahi. Waatoo miŋ na i ka a fo Usenu le Adama Barrow jamfaa, ite ye taa Usenu daa la, i ye Adama la kuma kuruŋo fo wo to. Wo luŋ ne i faŋo ye a loŋ, i faŋo be a loŋ na ko ŋa kumoo le fo jaŋ, n maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. Anduŋ hani saama soomandaa nte si wo haaɲiŋo fo ali ye. Ko Ousainou Darboe, i te taa la siya la ofisoo kono hani bii wulaaroo, i ye taa jee ko i ye Adama Barrow la kuma kuruŋo fo jee, i ye a miira i be bondi la jee le peacefully. A bee londita siloo kaŋ, anduŋ a be a yitandi la le ko i maŋ ɲaŋ na kumoo taa la i ye a laa Adama toŋo kaŋ, nte ye wo loŋ Ousainou la kuwo to le. Woto ɲiŋ moolu ka a fo ko Ousainou de ye Adama jamfaa, niŋ ŋa i jiibee n ka jele le. N ko, bankoo diŋolu, Ousainou nene maŋ teso dalasoo, misikala jarato, a nene maŋ bondi a buloo kono, a ye duŋ nte buloo kono. Moo te UDP bii muŋ si naa a ko i ye ko, nte le ka dalasoo dii Pa Manneh, nte le ka n na naafuloo bondi n ka a ke UDP. N lafita moolu ye wo loŋ. Woto nte te sii la, n ko n ka naa faniyaa le dedaa, n ka wo laa, because n lafita Ousainou Darboe ye kontaani. Niŋ Ousainou kontaanita nte la kuwo to, saayiŋ a be n nafaa la muŋ ne la, niŋ a tara tooɲaa te jee? Nte ye faniyaa fo puru Ousainou ye kontaani. Saayiŋ niŋ Ousainou kontaanita nte la kuwo to, a be n nafaa la muŋ ne la, niŋ a tara tooɲaa maŋ tara jee? Ousainou mu hadamadiŋo le ti ko nte. Saama nte, bii nte lafita Ousainou ye ke peresidaŋo ti ɲaameŋ, saama Ala si nte ke noo peresidaŋo ti le. Because Diomaye ye dookuwo muŋ bee ke, all he wanted was Ousmane Sonko to be the president of Senegal. Bii Ala ye peresidaŋyaa cika a ye a dii ate le la. Bari nte sawoo niŋ diinoo, ko Diomaye sawoo niŋ a diinoo be ɲaameŋ na, wo leŋ Ousainou Darboe ye ke Gambia la peresidaŋo ti. Bari Ala be naa miŋ ke la, Allahu ahlam. Nte believe ta wo le la. Bari nak, moolu ɲanta ye a loŋ ko, niŋ n be kuwo muŋ to, ali ŋa tara jee. I buka kuŋo dii moo la, i ye neŋo bondi jee. I buka wo ke. I buka moo tambindi, i ka a kolobos. Kuu jawu baa leŋ. Ousainou te NPP moolu la kuwo fo noo la, a ye ntelu fanaŋ taa fo. Ousainou te sila noo la NPP moolu la, a ye sila ntelu fanaŋ na. Ntelu munnu ko n be loo la a fee le, n be a faasaa la le, n be ke kiliŋo ti, ŋa Gambia bondi ɲiŋ koleyaa kono. Ibrahim, i ye muŋ fo Maimuna la kuwo to, wo le mu tooɲaa ti. Maimuna malibaliyaata le. Maimuna tilimbaliyaata le. Maimuna faratita le. Bari Maimuna, n be a fo la i ye ko musoo, a ye kaaɲaŋo le soto, niŋ a lafita kayiroo soto la ɲiŋ duniyaa kono. Musoo, i ka kaaɲaŋ ne, i niŋ moolu ye naa ke noo. Musoo, i ka kaaɲaŋ ne, i naa ke noo feŋ ti ɲiŋ duniyaa kono. Maimuna, hani a tara billionaire le mu i ti, feŋolu be jee le munnu ye a loŋ ko i soolata wo la ɲiŋ duniyaa kono. Anduŋ kodoo te a sii noo la. Kewo dammaa le be wo sii noo. Anduŋ kee kende kiliŋ te ɲiŋ duniyaa kono muŋ be lafi la a niŋ moo ye kafu, muŋ joko Maimuna Ceesay Darboe. Niŋ n ko kafoo, wo le ye kuu duŋ ɲoo teema, muŋ joko futuwo le, i dammaa le ye tara siiriŋ de and to form a family. There is no man living in this world muŋ ye a loŋ ko a lafita le a niŋ a stoic woman like Maimuna Ceesay Darboe ye tara dulaa kiliŋ. Ɲiiɲaa ko jiyo. Ke billionaire, n maŋ a fo i be la ke trillionaire ti. Maimuna ye i faŋo kaaɲaŋ. Ŋanaayaa, i ka a fo le musu ŋanaa de. Bari ŋanaayaa, niŋ moo muŋ ko i ye ko nte mu ŋanaa le ti, nte mu musu kandaa le ti, nte mu feŋ, a maŋ moo wati. Musoo, Ala ye dulaa le futandi, a ɲanta daŋ na daamiŋ to. Niŋ i tambita wo la doroŋ, Ala faŋo le ka a fayi yitandi i la. Wallahi. Bari butuŋ, n be tenturoo ke la, aniŋ jayiroo, moolu munnu ye a loŋ ko wolu le ka Kibaaroo Network lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ Maleŋ Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.